Sa bau ereere me sa bau caca toka mada yani. Au sa vakaturaga ina matanitu. A iliuliu ni matanitu e Viti, turaga Prime Minister, ina odra vanua, ina qoro vakarua, turaga Ratu. Tabu vakalevu ya, na vakalevu. Sa tiko tale ga a veilesilesi ni tabana vakamatanitu. Sa sala vakatuvale mai Vatiamunu ena mataka edaidai. Keimami sa sarava ra sa dabe toka a minisita ni tabana ni qele ena iyau maroroi. Ira na liga ni veiqaravi era sa mai curuma oto a dela ni vanua vakaturaga i Sovatabua ena loma ni rua macawa sa oti. Me ena qai nai da mai dabe ina ena saubogi caca ni ua. Ena yaloyalo ena sa sarava oto ena vuku ga ni sasaga ni matanitu me vakadrodroi yani a wai savasava ena veiyasana e Viti kece sara me ra vakadinadinataki ina, me ra nanuma, me ra rawata ina bula vinaka. A amunaga au sa tubera e matamuni ni ua. Sa amunaga sa iqaloqalovi vakaturaga. Na vakalevu. Sa nodra amunaga tiko a turaga ni vuvu ni vanua i Sovatabua. Turaga Vunivalu. Nodra amunaga tale tiko ga nodra masi. Era sa dabe tale tiko ga na sobogi caca ni ua. Na vakalevu. Na dabe tale toka ga a liuliu ni wasewase na tewa, lesilesi ni bose o Viti, turaga italatala qase ina odra vanua. Dau ilomaloma voga na turaga Tui Dau. Sa mai cina caucaudre tiko ena loma ni noda vanua ena loma na veiyabaki sa oti. Na vakalevu. Era domona a qase ni na tewa. E dau tolu a cagi tokalau. E dau liwa vakaoto loma ni tomo qo. E dua dau soretaki voli ena sere. Sa i oqo na tokalau wai ni eli. E dua tale tokalau ga sa vulavula. Tokalau qo era domona. E dau liwa muria ga toba. Se dau tara mai loma ni vanua. Era dau vakadinadinataki na loma ni oro qo me dau liwa ga sa vulavula. Era dau vakaila ga bati ni veivale. Era toka voli sawana. A tokalau a udu. Qo ra tokalau. Me dau vakadinadinataki na lewa ni oro qo. Me na sara ga e mudre toka na siga levu vinaka ni ua. E dau mudreva vakamalua toka na lewa ni oro qo. Me sa qai dau tiko de ina. Qori a irairai ni siga ni ua. A irairai ni tokalau a udu. A isolisoli vakaturaga ni matanitu. A wai ni bula savasava. O nu sa mai solia vakailoloma. Sega walega ni vanua na tewa. Ena veiyasai Viti tale eso era vakadinadinataki ina a cakacaka vakaukauwa ni liga ni matanitu me ra vakayagataki na wai ni unu savasava e bulabula. Vinaka sara vakalevu. Vinaka vakalevu. Turaga Prime Minister. Vinaka sara vakalevu turaga Minister ni qele ena iyau bula. Ira munu liga ni veimaroroi, liga ni veiqaravi. Era sa dau matamunu voli mai ena loma ni vica gauna sa oti. Eda sa mai vakadinadinataki ni ua. Munu sa mai ena tamata. Eda vai ni amunu. Ena somo nu sa butuka ni ua, sega ni somo vou ena qeteqete ni yavamunu. Somo ga unu sa tabati na voli. Ena veigauna sa oti. Ena mata nu na sarava. Dina ga ni ra sa ila ni ura qase. Ni na tewa era dumi sarava vata. O nu sa ila matadra veigauna sa oti. Sa dui tamatamata vou ra sa bula na gauna qo a. Era sa mai tamana voli. A itavi na vanua qo a. Me ciqoma ina isolisoli vakaitamera ni matanitu. Ena mataka lailai ni ua. Sa balabala vavosa ni amunaga. Amunaga iqaloqalovi. Sa odra amunaga tiko e turaga a Vunivalu. A vuvu ni vanua i Sovatabua. Amunaga tale tiko ga e caba tiko mai na lotu. Ena loma na vanua vavusa Vueti, gona turaga Tui Daku. Sa vakacaberi yani. Ina vanua sa vakacavu oto ina. A qai soso rawa. Ie. Na vakalevu. Na. Sa ciqomi a munaga vakaturaga. A munaga ni qaloqalovi. Sa lai vakasirovi tiko mai na dela ni yavusa era vakaturaga e Sovatabua. Na gone turaga tou e Sovatabua, Vunivalu i Sovatabua. Tou a nona masi ni vanua ena nona italatala Dau i Lomaloma, e Vusavueti, turaga Tui Dako. Sa vakacaberi tiko ena matanitu na ulunivanua veiliutaki, a peresitedi ni noda vanua. Turaga Amuni, turaga i Soula, Soula i Lalagavesi, turaga Ratu i Cawa, ivuvu ni vanua Cakaudrove. Ena nomudrau vanua i Navatu, ena qoro vakarua. E Amuni a Ratu, ena loma ni vale i Vuniwai. Keimami a vakailesilesi vakamatanitu me sa tu qo, rau turaga minisita. Minisita ni qele, na ruu ni qele ni tauei. Minisita ni veivatutalei ena iyau ni loma ni qele, na ruu tale ga ni qele, o ati vakaqele i tauei. Turaga minisita ni veiqaravi, taucau ni veioro lelevu ena qaravi ni vanua ni oti a vakacaca ni rai. Veicaca, vakacaca tubu oso. Me sa roova vakalevu a ivakarau ni veivakaturagataki. Sa lai tavi vakalailai vei tamaqu mai Draeti. Sa qai lomaloma i loma ni rara. Sa mai vakayacori a veiqaraqaravi vakaturaga oqo. Kila ni a tukuna vei tamaqu Ruveni, Ratu, au dau sega ni dodonu meu qaravi e. Sa rai na minisita oqo ni qele ena iyau bula na ruu ni qele i tauei, qele maroroi ni tauei. Au sa nanuma meu sa lako tu mai. Sa dina sara na vosa ni kamunaga ni qaloqalovi. Dua iyau tale a isolisoli ni wai. Vakabibi a isolisoli ni Alou, na wai tovure na bula tawamudu a Turaga o Jisu Karisito. Da sega ni sauma a lewe i vuravura. Solia ga Alou. Noda itavi ga meda ciqoma. Ciqomi a munaga na yalo e vakaroro. Sa rai vua tamada sa cecere sara. Sa qaqa tiko taina tiko e ligamuni. Turaga Vunivalu i Sovatabua. Ira nomuni, ira nomuni masi. Muni turaga qaqa, maroroi vavinaka marama ena gone. Maroroi vavinaka tiko a vanua. Dei tiko a noda veivakaturagataki. Savasava tu a vunilagi ni noda vanua, na veituberi na qase iliuliu ni wasewase. Duadua vata ga tu i wau na veigauna noda iliuliu vata Karisito. Mana. Ei, dina. Sa mai luvati oto na irogo ni vanua. Ena liga ni vanua. Turaga Ratu, na loma ni nomudou vanua e Navatu. Sa mai luvati oto na liga ni matanitu. Turaga Peresitedi, i Soula, i vuvu ni vanua Cakaudrove. Turaga Ratu i Ca'au. Oti oto na ligadra na liuliu ni bose yaco. Turaga Prime Minister ni nomuni vanua. Ira liga ni veiqaravi ni nomuni matanitu. Era sa tiko voli na matailalai nikua. A mai ciqomi oto na irogo ni vanua ena matailalai nikua. Irogo sa savu oto mai na vanua i Sovatabua. O na turaga Vunivalu, ira masi ni vanua, irogo ni vanua Sovatabua. Sa mai ciqomi oto na iyau oqo. Sa rogo oti oto na ena tavosa. Au yaco mai Vusaratu, sa tukuna vei na itulawata mai. Rau ni rau qase, rau vasu ia. Sa mai ciqomi tiko na iyau ena siga levu ni ua. Ena vuqa ga ni itavi ni veiqaravi ni matanitu. Sa rogo oti oto na ena tavosa ni mai ciqomi na iyau oqo a. E rau sega ni mai qaravi ia. Ena vuqa ni itavi ni matanitu. Sa civuli ina na luvemuni. Tuamuni. Ena matailalai ni ua. Sa cavuta na vakavinavinaka ena matailalai qo. Mai sere tu na wai ni amunaga ena matailalai ni ua na vakavinavinaka. Na vakalevu na vanua o Sovatabua. Masi ni vanua o Sovatabua. Na vakalevu na livi ni veiqaravi na lotu. E qo na ena irairai na matailalai vinaka ni ua. Mai vakaturagataki tiko e dua na ilawalawa ni veiqaravi ni nomuni matanitu. Sirova tu mai na qai ilo ni veiqaravi. Qaravi voli ina na itavi ni matanitu. Ena vuku ni veidelaniyavu vakaturaga era gadreva tu na gagadre ni veiqaravi ena loma ni nomuni matanitu. Me sereti ina na wai ni amunaga ena matailalai ni ua. Laveti oti lomalagi. Na iyau vinaka, iyau savasava. Na iyau ni vanua, na iyau ni veiwekani ena matailalai ni ua. Me sobu toka na veivakalougatataki ni Kalou ena dela ni vanua oqo. Ena veiqaravi, ena itavi sa tu me qaravi ena veisiga ni mataka. A logota tiko na ena lotu. A logota tiko na itavi ni liga ni veiqaravi, dela ni vanua. Na masi ni vanua, na loma ni vanua Sovatabua. Bai vinaka oto ni veiqaravi, na bai sa oto na matada. Siria oto a mate ena ca. Da lako voli na galala, da lako voli na qaqa. Dei oto na ligada na lewa ni noda veivakaturagataki. Dei oto na ligada na lewa ni noda vanua. A ravu na tu da mai tavi na veisiga ni mataka sa tu na matada mana. Ei, dina, au dua. Go. Na, na. Na, na valevu. Vaka mada ni da qo. Na valevu. Na bose lawa. E Viti. Ena liuliu turaga Prime Minister. Na valevu. Na gone ni vanua, qoro varua turaga Ratu. Na. Sa levu ni Viti. Tepeli ni veiqaravi. Na maroroi oto, oto somo. Ena yaubula turaga Minister. Ni vanua turaga Tuiloa. Na lewe ni matanitu, muri oto mai na ilawalawa vakaturaga. Ena siga levu ni ua. Da cava lailai sa oto i tawaca. Da cava drodro turaga Vunivalu. Na loma ni vanua Sovatabua. Nodra isevusevu, nodra drau tale ga lesilesi ni Bose o Viti. Turaga na iliuliu ni Suwase, na italatala i Sovatabua ena vanua i Daku, turaga Tui Daku. Nodra isevusevu tale ga munuliu lesilesi vakamatanitu sa tiko voli ena loma ni vanua. Tabacakacaka ni Bula ena veiqaravi. Tabacakacaka ni Vuli, era ena liga ni veiqaravi era sa tiko. Dou vakautuutu ena posi. Era na masi, turaga Vunivalu era sa yaco toka, sa ra isevusevu sa oto. Dra turaga rua, me ra rogoca tu na vica na siga sa oti. Ena sa, ena volamata. Ena via sa yaco tu loma ni matanitu. Ia me vakadeitaki ni siga ni ua, ni su dau sini a valati, ena qaravi tiko na veivakatorocaketaki ena taudua ni oralevu. Yaco voli mai ni ua sa a levu na vakavinavinaka. Era nanumi tiko, era na lewe ni vanua. Me ra talevi, me ra qaravi, ena liga ni matanitu. Era tagica tiko, ena veivuke. Era mami qase ena gauna sa oti, dau miri ga uca, sa gunu waivuvu. Sini tau, se qai miri ga. Mami basa mai vica na itaba sa oqo. A lako mai dua na ena mataqali wai, vakadewataki me vakatolu. Mami sa mai gunuva, sa a levu na vakavinavinaka. Ia dua tale na mataqali qo qivaci mai boto ni sauloa. Se bera ni cevu raica, mami sa gunuva, sa a levu na vakavinavinaka. Na vakalevu, ena nanumi tiko mai, mami tiko na ora taudua ni ora lelevu. Ena ceguvi na neimami tagi. Mai tavo ena vanua i mami, mami sarava ni ua sa a levu na vakavinavinaka. Na vakalevu, na vakalevu na veiqaravi. Na vakalevu na yaloqaqa. Dou yaca oto, na nomudou yaca veiqaravi, ena idabedabe vakaturaga dou toka, ena dou sini valati sa a levu na vakavinavinaka. Ia vosa ni cava mai lako mai na sa isevusevu, sa cava na dau ni vanua Sovatabua. Cava oto isevusevu, ni vanua sa vakacava oti na qai sa cava. Ia, na vakalevu, na. Sa ciqomi oto na irogo ni vanua. E rogo sa siroto mai ena loma ni vanua o Sovatabua, o ni turaga Vunivalu. Era masi ni nomuni vanua. Era sa tiko voli. Era dau sobeta voli na waqa ni vanua. Me dau rogoci voli a cava e tau mai, a cava e rogo mai, a cava e savu mai. Na itikotiko ni veiqaravi ni veiliutaki vakavanua, loma ni vanua vakaturaga o Sovatabua. Sa mai ciqomi oto na irogo ni vanua na mataka lailai ni ua. E rogo mai na liga ni veiqaravi, na lesilesi ni Bose o Viti. Na liga ni veiqaravi ni matanitu, era veiqaravi voli na loma ni vanua. Na irogo sa cabe oto ina matanitu. Turaga Peresitedi. Turaga. Loma ni vanua, turaga. Turaga. Na cabe oto na liga ni veiqaravi. Liuliu ni Bose Yaco. Turaga wai Amonia, Prime Minister. Ira liga ni veiqaravi era sa tiko voli dauqu. Era sa lako voli mai na mataka lailai ni ua ena mai qaravi na itavi bibi, itavi cecere, itavi vinaka, itavi savasava, itavi ni bula. Vakadeitaki tu na veigauna sa tu me raica vakadeitaki, ilai ena yavu bibi cecere duadua. Sa mai rogo tiko vei keda na mataka lailai ni ua. Vua na iliuliu ni wasewase. Ena veitiko tu na irogo vakalobula me qai sobu tiko a veivakalougatataki ena veigauna sa oto. A logota tiko a liga ni veiqaravi. A melo ni ena ciqomi voli a irogo mai valelevu, a irogo ni vanua, a irogo ni lotu, a irogo ni matanitu ena veigauna sa tu. Siriawa oto a vei a e sega ni vakalogoni ni Alou, da lako voli ena qaqa, da lako voli ena galala, drai vinaka tu a siga ni ua. A rawa vinaka tiko mada ga itavi sa oto ena matada. A da veivakaturagataki tiko ga ena veigauna sa tu. A dei oto mada na ligada na lewe ni noda vanua mana. Ei, dina, a muduo. O. Vinaka. marama. Sa vakaturaga ena ina iliuliu ni bose yaco ni noda vanua o Viti. Tabu a levu ya. Na nomuni vanua, na dolodolo i Toanadrau, nomuni tawaca i Vunivi, na vanua e Navatu. A vakaturaga tale ga vei ira a veitacini vakaminisita era sa lamuri tiko mai a ilawalawa marautai ni Sovatabua ni siga nikua. Ina veibure vakaturaga ena matanitu e tolu, matanitu vanua, au sega ni cavuta. Ni ua sa dua siga marautai vei Natewa. Ni sa dede, nu qai lesu tale mai. Siga marautai ina loma ni vanua oqo, ni vavatuana e rairai ni matanitu nu veiqaravi. E dua a tabua au lave i matamudou. Dau ni veiqaravi ni matanitu. A odra amunaga turaga a Vunivalu. E ira masi ni vanua e Natewa. Ra amunaga tale ga ni lotu. E ira era sa veiqaravi tiko ena loma ni neitou wasewase ena vanua daku. E dau rogo ena vanua oqo ni dua a siga e nanoa, ni dua tale a siga ni ua. Ena ibalebale drau sa ila. Dau la mai o raica vei a lelevu. Ia ni ua sa vica ga a era sa rawata. Na vakalevu. O ira marama e Sovatabua. Me ivakamamaca ni lawalawa vakaturaga. Na vakalevu. Me vakaturagataki tiko ina ilawalawa e ira lewe ni lawalawa era tadu tiko mai na siga ni ua. Sa sega ni levu. Sa sega ni levu. Ia sa a levu ga a odra vakavinavinaka. Na vakalevu. Ni yaco tiko e levu a tatavutuvutu. Ni rogo tiko e levu a italanoa, e dei tiko o Sovatabua. Dei tiko o Sovatabua ena vu ni veiqaravi vakamatanitu. Na vakalevu. Qo a ena iyau, drau yalovinaka drau ciqoma. Lailai wale a vei a e vakaraitaki ina. Vakacabera na vunau sa vakacacabo oti ina. A qai sosora oto. Ie. Na vakalevu. Na. Sa ciqomi a amunaga ena iyau ena A ni samasamara ira, au tavuli mai marama me ivamamaca ni vanua. Dau levu a noda leqataina noda veiqaravi na matanitu. A itavi ni matanitu a veiqaravi. Ni tu itavi ga sa mai vakacavari tiko ni ua. Ina nomu A wili tale tiko vakadinau vei keimami. Sa ririwa toka, toka tale mai a soqo qo. Ni sa rawa mada ga e dua koto qo. E na nomuni lomasoli a turaga ni vanua. Mai qivati a vanua me lako mai na wai. E ni marau ni rawa ni vakaitavi na matanitu. Me vakadrodroya mai a wai ni unu vinaka ina loma ni oro. Ra tu na dau vakadidike ni vakatautaki tu a kaukauwa ni noda vakasama ina noda rawa na wai dau unuma ni sa gone. Na wai ra unuma noda itubutubu. Ni sa mai dolavi a wai qo, ena dua tale a itabatamata e Sovatabua. Ra ena turaga, ena marama. Qaqa era na tevu qo me ra babasika mai na nomudou loma ni vanua. Sa era a Alou. Ua ni auta tani na nona veivakalougatataki sa biuta tu mai na gauna sa qai buli na vuravura ena wai. Sa mai qivati mo dou sa tevu unu mo. Me ra tamata qaqa tiko a ligamuni, turaga Vunivalu. Me ra qaravi tiko mai vakavinaka a marama ni veivanua ra vakawati tiko mai e. Era na lai lomani tale ga ra luvemuni, vuamuni, era sa vakawati yani ena veiyasai Viti. Duadua vata tiko ga ena Deiwau, noda iliuliu vata voli ga a Karisito mana. Ei, dina. Sa irogo ni vanua sa mai ciqomi oto na matailalai ni ua. Irogo e sa vu oto mai ina loma ni vanua i Sovatabua. Gone turaga Vunivalu. Ra masi ni vanua. Dou me loci voli na itavi mai mada ni ua ni veigauna sa bera. Sa mai luvati oto ena liga ni matanitu. Turaga Peresitedi, turaga Ratu i Ca'au, e So'ula, ivuvu ni vanua Ca'audrove. Turaga iliuliu ni bose yaco. Ira liga ni veiqaravi ni nomuni matanitu ena tabana duidui era sa tiko ina na siga levu ni ua. Era muria voli ga mai na ilakolako ga ni veiqaravi vakamatanitu. Ena mai qaravi na itavi bibi ni ua ena veisiga ni mataka sa tu me na qaravi, me na vakayagataki ina. Sa ivakaraitaki tiko ni vakamamaca. Sa ivakaraitaki tiko ni yalovinaka. Sa ivakaraitaki tiko ni veitooni, ni maroroi na itavi ni veiqaravi ni nomuni matanitu. Sa tevu cavuikalawa tiko ena veigauna sa sivi ni ua ena veigauna sa bera. Sa mai ciqomi oto na vakavinavinaka, a serei na ova ena doa. Na veivakaturagataki me vaka sa rogoci oto ena ciqomi. A itavi ga ni matanitu na veiqaravi. Ena mai qaravi oto na itavi. E sega ni a eda urabuita ina na isai vakarau ga ni bula era dau maroroi voli mai na matua. Mai mada ni ua ena maroroi voli ga ena veigauna sa oto. Ena veidela ni vakaturaga vakauasivi na loma ni vanua. Tou sa mai sota tiko ena ni ua. Turaga na Vunivalu i Sovatabua ena siga levu oqo. A laveti oto na irogo ni yau vakalobula. Me sobu oto veivakalougatataki na dela ni vanua. Me na ua ni maca. Me na ua ni cavua. Na veiasa sa mai qaravi rawa ena siga ni ua, ena veisiga ni mataka sa tu. Mai vurivuri tu ni kalougata. Mai vurivuri tu ni vakacegu. Vei ira era muri mai, mai dewadewa tale ga ni veivinaka ena tu ena veisiga ni mataka. Na loma ni vanua, tou sa mai tiko ina ni siga levu ni ua. Savasava oto na veisiga sa oto na matada. Da lako voli na qaqa, da lako voli na galala. Sa raba oto na nodatou vanua na veigauna sa tu. Da veilomani sara tiko vakalevu. Na veirogorogoci tiko vakalevu. Maroroi ota na noda vanua, na itovo, na ivalavala. Eda veivakaturagataki tiko ga ena veigauna sa tu ena matada. Dei ota na ligada na lewa ni noda vanua, vana. Ei, dina, dua. Dua. Vinaka vakalevu. Sa qai vakarau tu a yaqona vakaturaga. Vakalevu. Daunu. Sa bula vinaka. Sa bula vinaka. Bula vinaka. Sa qai vakarau tu e tabana ni yaqona vakaturaga. Sa qai maca toka yaqona vakaturaga. Na vale. Ka vakaraica tu mada e dua qo. Vakaturaga tiko na iliuliu ni Bose Yaco i Viti. Na yaca vakavulagi ra vakatoavuu a turaga Prime Minister ni vanua lomani qo Viti. Vakaturaga tiko vei kemudrau a minisita le rua veitacini. Drau salamuria tiko mai, o drau ilawalawa turaga Prime Minister. Na me dolavi tiko, dau isolisoli ni matanitu, na dela ni vanua vakaturaga, na loma ni oro vakaturaga na Tewa. Na veidela ni yavu cecere vakavanua, na liga ni veiqaravi ni matanitu, nuvi toka ni tiko mai ina, na nodra ilawalawa turaga Prime Minister ni noda vanua o Viti. Era sa veitalai tiko ga mai turaga Vunivalu, ira nodra masi. Turaga italatala qase, ira na lewe ni vavaoso lotu. Ira kece a turaga era tiko i Dauqu, me mai vakarorogo tena vei kemunu. Sa oti oqo e dua ga vovo ni magiti, ina vovo ga ni luve ni manumanu. A sega beka ni tei, a sega ni susugi. Baleta ni sa levu ga ogaoga na nomudrau dela ni vanua. Era sa vakayagataki ni nodra amu lelevu. Drau vosota, ni mai ena e toa ni rairai. Ni sa veitalanoa tiko ini tiko nomudrau lako mai. Turaga Prime Minister, na turaga Tuiloa. Iqo rau lako tiko mai nodrau oro. Kua ni ca e dua a. Ia, keimami sega ni cava tiko oqo na vu i Sitiveni. E cacataki tiko, veitara, veiqaraqaravi vakavanua, vakatara turaga Vunivalu. Ena vu i Sitiveni, keimami veitokani vaka Prime Minister, Minister, ena vu ni tutu vakamatanitu e vakatokai a Prime Minister ena noda vanua. Na vakalevu a liga ni veiqaravi. Sa mai vakaraitaki tiko oqo e wase ni yaqona vakaturaga, sa kemuni na ciqoma tiko na yalo marau, ena yalo vakacegu, me vaka ena vosa au sa cova tiko. Mani vakaturaga tiko ina na veidela ni yavu cecere vakavanua. Au sa qai cava baleta au tiko, au qai soso rawa. A ciqomi tiko na irogo ni vanua. Sa irogo tiko ga ni veivakaturagataki. Sa irogo tiko ga ni veivakamenemenei. Me vaka na tavosa sa mai savu oto ena matalailai nikua. E rogo sa cabe oto ena matanitu. Turaga Peresitedi. E so ula ivuvu ni vanua Cakaudrove. Turaga liuliu ni bose yaco. Era liga ni veiqaravi era sa tu e Dauqu. Ena matalailai nikua. A irogo ni vanua. A sa voto mai na loma ni noqu vanua vakaturaga i Sovatabua. O ni turaga Vunivalu. Ira masi ni vanua. Na loma ni ena lotu. Ni veivakararamataki na loma ni vanua. Sa ciqomi oto na magiti levu. Na iwase ni yaqona vakaturaga. Laveti oti i lomalagi. Sobu tiko a veivakalougatataki ni Kalou. A logota tiko a siga ni ua. A logota tiko a veisiga ni mataka. A rawa oto na noda vakanananu. A rawa oto na noda nanuma ena veika eso e tu me qaravi. Ravuti mata tiko a meca ni noda lalawa ena veisiga sa tu ena matada. E bai vinaka tu ni veiqaravi e bai sa oto ena matada. Rawa vinaka tiko itavi sa tu ena matada ena veisiga. Me loci vinaka tiko a vanua. Me loci vinaka tiko ena lotu, me loci tiko a matanitu ena veisiga sa oto ena matada. Eda veivakaturagataki tiko mada ga ena veigauna sa tu ena matada, mana. E, dina magiti, e, muduo. Io. Vinaka, vinaka. Ra doka saka tiko vakalevu na iliuliu ni matanitu. Ra mai kidavaki saka tiko ena mataka ni siga vinaka nidai. Ra rokova, veivakaturagataki. Kidavaki saka tiko kina na matanitu. Turaga na iliuliu ni bose yaco, Prime Minister. Vaka saka tale ga kina na Sa cava tiko ya. Itavi ni vaka minisita ena vuvale levu. Matanitu, na kena veiqaravi. Sa doka ra vakavinavinaka. So ni sa tiko na gauna, ratou na marama na kena tokari saka tiko na salusalu. Dua turaga sa kerekere, vakaraitaka mada na yago na lai sa no. Io, vakaturaga saka tiko na vanua i Sovatabua. Na nodra lewe tikotiko na gone turaga na Vunivalu. Sa vakaturaga saka tiko na kena lotu na Lesilesi Bose ko Viti. Na loma ni Bose ko Viti na gone turaga na Tui Daku. Na kena veivuvale vakaturaga vakamarama. Dua vata tu na kena maroroi saka tiko na itikotiko vakaturaga e Sovatabua. Dua na yaqona sa mai toka e matamunu, sa yaqona sa toka ni isevusevu. Sa isevusevu sa tiko ni matanitu sa era mai tiko. Eda sa mai toka ena siga nikua. Ena dua na siga sa lewa sara ga Kalou ka vakadonuya me da mai sota kina. Ena nodra isevusevu na turaga na peresitedi. Na vanua i Lalagavesi. Na turaga Tui Cakau na iSokula na vuvu ni vanua Cakaudrove. Era sa toka turaga wekamunu. Na liuliu ni bose yaco na turaga na Prime Minister. Na qoro vakarua, na turaga na Ratu na Tui Navatu. Rau sa tiko tale ga na veiwekani, veiwekani minisita. Ena tabana ni qele ni matanitu kei na bula ni qele. Na tabana ni veiqaravi ni veivakatorocaketaki na taudaku ni veikoro lelevu kei na leqa tubukoso. E rau cola tu na vatuge ni lewa ni veiliutaki ni matanitu. Na kena maroroi, na kena cakacaka. Ena vuku ni veivakatorocaketaki sa da lako curuma saka tiko. Na vuku ni liga ni veiqaravi sa ni veimatanitu sa era mai tiko saka na nomudou dela ni soso vakaturaga. Na vanua i Kubuna, na turaga Tui Kaba, na Vunivalu, Burebasaga. Gone marama bale Ratu Dreketi, na Vunivalu, matanitu veiwekani Tovata. Mai sevusevu sa tiko na matanitu ni dodonu ga mai sevusevu. Maroroi sa tiko na dua na noda mai veivakaturagataka saka tiko kei na itovo ga. Kei na kena ivakarau ga. Ni sa mai vavaci sa tiko na dela ni soso vakaturaga. E sega ni tu galala na matanitu me maroroi na Viti kei na kena veivakaturagataki. E sa lailai sa tiko na sevusevu kei na veivosoti. Aniwai ra vanuinui sa tiko na liuliu ni matanitu. Ni na siga vinaka. Se cava da na mai qarava nikua, na veivakamatanitutaki, na veivakatorocaketaki sa mai qaravi saka tiko, se na veitalanoa da mai qarava, ena rawati kina na dua tale na kalawa vou ki na veiqaravi cava tale tu ena loma ni vanua o Sovatabua. Ni se tu na ka e vakarautaka tu na Kalou i ke me mo ni vakadinadinataka ni sega ni vakacalaka tiko. A veika me qarava na matanitu, e matanitu e talai wale ga mai. Tuvatuva ni Kalou sa davo oti tu. Da sa vakavinavinaka na nomudou veiciqomi. E vica na vula sa oti era veitalai tu mai na veiliutaki. Liga ni veiqaravi era mai vakavuvuvaletaka tu na nomudou dela ni soso vakaturaga. Me rawa ni qai mai toka nikua da qai sarava lesu na cakacaka ni veivakavuvaletaki dou sa qarava sa tu na vuvale Sovatabua. Sa ra vakavinavinaka sa tu na veiliutaki ni matanitu ni mai sarava. Ena kena siga da sa mai toka meda mai vakadinadinataka ga. Dou sa mai veiqalovi saka tiko, dou mai veisevuti. Dou sa mai veivakamamacataki na kena magiti vinaka. E wase ni yaqona vakaturaga sa vakaraitaki tu ni sautu ni yalomudou. Na veivakaturagataki e dau sova kina tikotiko Sovatabua. Dou a sega ni buritaka mo dou dovia. Ni ra bau nanumi kina na wekamunu a turaga liuliu ni matanitu. Na nodra vavaca saka tiko na nodra soso vakaturaga. Ena itavi me mai qaravi na kena mai vakamatanitutaki na cakacaka ni veivakatorocaketaki eda sa vakadinadinataka. Dina na itukutuku, duidui na tabagauna, duidui na vure ni waibula era sa donumaka mai na noda qase sa liu yani. Ia sa dua na musu ni gauna sa da toka kina nikua. E sasaga tu vakaukauwa na matanitu me yacova dua na musu ni gauna me rawata na lewe i Viti na gunu wai savasava. Ia sa toso vakamalua saka tiko na kena veiqaravi me vaka da sa toka kina na siga nikua. Sega na kena vosa e matau, na yaqona na isevusevu saka ga. Eda mai veivakaturagataki ka sa lomadei sa tu na matanitu, na nomutou sa veivakataukeitaki sa tu ena mataka nikua. Balabalavu kina na noqu yaga ca. Na yaqona na isevusevu. Au sa vakacabera lesu Sovatabua, nodra itikotiko na turaga na Vunivalu, meu donusaka. Au a vura. Sa tarai keda tiko ga oqo na isevusevu. Sevusevu vakaturaga sa sere oti mai na dela ni veiliutaki ni noda matanitu loma ni Viti. Turaga na Prime Minister, mani vanua oqo na Turaga Ratu Kaviluvi. Rau na veitacini e rua, Tabana ni Minisita ena Gamaroi, na iyaubula, Valesomo, ena veivakatorocaketaki. Ena veilesi vakamatanitu, sa muria voli mai na ilakolako. Tabana ni liga ni veiqaravi. Sa mai tarai tiko mudou isevusevu ena bula, ena mana, ena vakavinavinaka. Sa mai bota isevusevu ena loma ni noqu vanua i Sovatabua. Na loma ni valelevu, turaga Vunivalu. Tale tu ga na lotu. Na lesilesi ni Bose ko Viti, turaga na iliuliu ni Suwase, na vanua i Daku, turaga Tui Daku. Vinaka vakalevu na vakaturagataki, vinaka vakalevu na yalo vinaka ena loloma. Sa mai qaravi tu na isevusevu ni vakaturagataki tu ena loma ni vanua. Au bau tani mai caka tiko dua na ivakaturagataki. Na sega ni cavacava se mudumudu ni vakaturagataki ena basi ena loma ni vanua. Oto na tatadra, eso. Au bau tani dua na taliga rogorogo tiko na dela ni kepeni ni veiqaravi. Dina sara ni mai mudu tu na mudu veiqaravi. Ni sa masu tiko ni na toso tale na veigauna vinaka eso. Na dumi na lewe ni vanua, na tagi, na gagadre. Ni vakaturagataki eso era nanuma me na mai qaravi. Vinaka vakalevu na veinanumi, vinaka vakalevu na loloma vinaka, vinaka, vinaka. Sa laveta i lomalagi na isevusevu ena yaqona, ena yalo e cabe oti mai, ena dau kalougata tiko Turaga, kalougata tiko na liga ni veiqaravi, kalougata tiko na itutu ni veiliutaki, Turaga na Prime Minister, Turaga na President ni nona vanua. Toso ni vanua Cakaudrove, Turaga Tui Cakau. Qaqa tiko na liga ni veiqaravi. Vinaka tiko Turaga Vunivalu. Voqa yawa tiko na noda vui. Lesilesi ni Bose ko Viti, me levu na yalo lesu vua na Kalou. Oda vata, oda vata ni sino amana. Ei, dina. Namdo. Namdo. Oh, yeah. Na ni bera saka tiko ga ni soli saka tiko na gauna, sa na turaga na Prime Minister. Na nodra itavi. Sureti saka ga na director ni yaubula ena loma ni qele. Vuniwai Rawati na kena vuku, Apete Soro, me na vakamacala ga vakalekaleka sara me baleta na wai qivati ena loma ni qele, ni bera ni da na qai rogoca saka tiko na nodra itavi na turaga na iliuliu ni bose, turaga Prime Minister. Soli saka tiko na gauna vua na turaga director. Na saka. Tiko saka na vanua. Turaga Vunivalu, na vanua saka e Sutu. Tiko saka tale tiko ga na kena masi. Na saka tiko na ilesilesi ni Bose ko Viti. Na nodra vanua saka e Turaga Tui Cakau. Na vukudra saka na gone turaga na iliuliu ni bose yaco. Turaga na Prime Minister. Dabe saka tale tiko ga rau na veitacini vakaminista. Mani qele kei na iyaubula. Mani veivakatorocaketaki kei na taudaku ni vanua lelevu vata kei na beka tubukoso. Tiko saka tale tiko ga na kalai vakatawa ena vualiku. Na turaga tale ga na vualiku ni noqu tabana ni veiqaravi. Vakalekaleka sara na gadreva meu na vakamacalataka mada ga vakalekaleka na veiqaravi eratou mai cakava na neitou tabana. Me baleta na kena mai sasagataki se vakatorocaketaki na wai ena itikotiko vakaturaga. Au kila ni yaga meu na veikilai tiko au taumada ni bera niu na qai veivakararamataki vakalekaleka. Au cavutu mai na yanuyanu koro Cikobia, tikina o Mualevu, Vanuabalavu, Vailawa. A cakacaka ni kena mai qaravi na wai e roko ni qele ena noda dela ni vanua. A ciqomi na kena kerekere ni vanua ena 2017. A muria mai ya nodratou gole mai na tabana ni mai savea, nodratou mai dikeva se ilova e vei na vanua vinaka ena rawa ni qivai ena dela ni vanua oqo, e solia mai na wai na ruku ni vanua. Sa vakadeitaki oti ya, ratou sa qai muri mai na tabana me ratou mai qiva na dela ni vanua ena 2018. Mai vakacavari na cakacaka ya, mai taura tu e dua na gauna me yacova ni qai lesuvi tale mai me sagai, me sagai, me vakadodonu me na wai. Mai na vanua sa qivai ki na dua na ivakaso ni wai, me qai vakadodonu mai ki na veivuvale. Na cakacaka kece oqo a qai mai qaravi tu ga ena mua ni yabaki sa oti. Kerei saka tiko na veivosoti ena dela ni vanua. Io, na cakacaka oqo ni kelivaki ni wai ena ruku ni qele, e so na vanua e laukuni kina, ena taura tiko e dua na gauna me na yaco me na mai vakadrodroi. E baleta tiko ga na vatu koya e maroroya tiko na wai ena ruku ni vanua, wili vata tiko kina kei na qele ko tiko na dela ni vatu ya ko ra maroroya tiko na wai ena ruku. Ke malumu tiko na qele se na vatu e sega soti sara ni kaukauwa vinaka, ena vinakati na vanua e qivai me na taura e dua na gauna me na vakadeitaki koya, me na qai rawa ni cakacaka, me na qai rawa ni toso ina kena cakacaka. E biu sobu na ipamu me rawa ni pamutaka mai na wai ena loma ni qele kei na dua na kena ivaso me yacova ni sa qai vakadodonu mai ena noda veivuvale. Na nomudou borehole na koro vakaturaga, e tiko na kena titobu ena 21 na mita. Na vanua e mai dabe tu kina na wai, ena 5 na mita. Ni o lako sobu mai na dela ni vanua 5 na mita, e toka i kea na nomudou teveli ni wai ena dela ni vanua vakaturaga. Eratou cakacakataka na kena mai dikevi na borehole, na levu ni wai ena rawa ni solia na borehole oqo, e vakatauvataki vata kei na pamu me rawa ni cakacaka ena loma ni dua na siga e cila kina na siga, me vaka ni vakayagataki tiko na sola, loma ni 8 na aua. O koya ena vinaka me pamu tiko na loma ni 1 na lita 1 na sekodi. E vaka tiko beka na levu ni wai na rawa ni, na bale sa wai e via rau tiko yani e 28,000 na lita na loma ni 8 na aua. Na vakanuinui tiko na tabana ni veiqaravi ni vakaso ni wai sa mai laukune, ena sotava na gagadre tiko na koro. Au via taura tale ga na gauna oqo meu vakavinavinakataka na vanua e Sovatabua na nodratou mai qaravi tiko na ivakalesilesi era lako mai mera mai cakava na cakacaka ni veivakatorocaketaki. Taura tale tu ga na gauna vinaka oqo, tukuna saka na turaga na minisita ni qele kei na iyaubula, na saka tiko na turaga na vunivola tudei. Ke mani so na ivakarau beka se na iwali ni veiqaravi era mai cakava na vakalesilesi, e bale yaca saka saka, a kerei saka tale tiko era veivosoti. Tomani tiko saka tiko na turaga na vunivola, na vanua turaga Sovatabua, tiko na masi, na nomudou dela ni vanua, na saka tiko na ilesilesi. Mai vakamacala saka ga vakalekaleka me baleta na veiqaravi ni kena mai vakatorocaketaki na wai loma ni qele, dau me sa na mai dolavi tiko na siga nikua sa vasa tiko na qele. Soli saka tiko na gauna, ira sa na iliuliu ni bose na turaga na Prime Minister, na itavi. Vinaka vakalevu na ivakamacala, turaga director. Vaka ni rogoci tiko na nona koro e yacana o Cikobia mai Mualevu. E dua tale ga na yanuyanu e yacana o Cikobia tiko mai Solomoni. Na kena koro turaga o Somosomo. Nodra koro tiko na, o ira na liu mai na yatu Kilivati, ka ra lai vakaitikotiko i Solomoni na gauna oqo. Ka keitou lako tiko mai qo na turaga Vunivalu, keitou lako sara tiko ga mai vakaveiwekani ga. Ina kilai rau tiko na minisita, veitacini rau tiko o Tufili, vaka kina vei Mo, na tabana ni veiqaravi ena taudaku ni veikoro lelevu. E vakarautaka mai na vosa oqo o koya vakacabora na isevusevu, e volai tu mai vavalagi. Oqo mai na mataqali Cekena, mai Tubou, mai Lakeba, mai Lau, qai vola tu mai vavalagi a vosa me mai tukuni vei kemudou. Watina luve i Naibu'a ga mai Drainuai, sa leqa. Sa vakavinavinaka ni mai qito tai ni edatou toa ni ua. Na oti qo me ra qai lai ore ni tu sa yaco yani ni tu yasa ni oro. Ni sa tio a turaga Vunivalu. Sa tio a masi i Sovatabua. Turaga ena marama. Sa tio a qase i talatala qase. Liuliu ni wasewase na tewa. Sa a marautai vei tou. A lako mai. E tou a lewe ni bose yaco. Rau turaga tou tacina ena cabinet. Vata iratou a vakailesilesi vakamatanitu, ra liga tu mai na cakacaka vata ena itinitini ni veiqaravi vakamatanitu na voli ni noda vanua. Tou qo a vakayadratou mai Mataraurau, turaga Tui Sabeto, mai tara vakawawa toka a itutu vakakomisina i Labasa. Veisosomitaki toka ena vakayadratou mai Koro ni Alou. E va a se tio vakalailai na gauna oqo. Sa rogoca e vakamacala ni ena mai qivati a wai. Ia tale ga ena gauna mai tevu ina, au a kerea vei Tufili, lako mada ga o iko. E sa sega tiko ni matata vakavinaka vei au, era vakadonuya tiko a veivakatorocaketaki qori se sega. Siu lasu. Ia ni sa mai vakadonui, sa ni lomavata ina, sa ani marau. Ni sa mai raica ni ua ni sa mai cava. Na yabaki sa oti e lai dolava ina valenivolavola ni Viti mai Isireli. Dou lai veiqaravi yani na vakavanua, ra sotia ra veiqaravi tu mai Siria. Qai rai sa lako mai a sotia me mai noqu matanivanua. Au sa tukuna vei ia, o iko sega ni rawa ni noqu matanivanua. Qo dua taciqu ga mai Draiti sa lako tu mai, mai matanivanua. Tukuna sega, sa au toka mada ga i ai, sa vinaka. Ia ni o sa lako tale ga mai vakatauveana. Ani marau vei tou ratou tio a mai na valenivolavola ni yasana, valenivolavola ni dau ni veiqaravi raraba i Cakaudrove. Eratou a veiqaravi tale ga mai na valenivolavola ni komisina. Ani marau dina ni tou lako rawa mai ni ua. Me na sa qai mai vakacavari e dua cakacaka yaga ena nomuni veivakadonui taumada. Me mai sagai e dua vuruvuru ni wai vinaka, savasava, me baleti kemuni a turaga ena marama ena vanua o Sovatabua ena oro ni Tewa. Era marau vakalevu a vakailesilesi ni ra yaco mai, era raica nodatou ituvatuva. Sa levu rawa i loma ni oro, sa qai gole i vei tamaqu mai Draiti me tou lai warai ina ena taucoko a veiwarai ni vanua i e. Dua sa yali tiko mai ena isema ni matanitu ena vanua. E me era tiko a lai tiko volia i Suva mo ni vaqaqacotaki ina tiko. Me keimami rawa ni vuli ina ni keimami lako mai. E levu vei keimami sa yabe ga mai, sa yabe mai o Prime Minister se Minister, sa vakadodonu tu ga mai na vanua sara ni soqo. Sa sega tiko ni qai nanumi a mata ni atu meda curu rawa ina na loma ni oro da lai qaravi ina. Ia ni rawa vei tou ni ua, tou lai ira vei tamaqu mai Draiti, lai vakaraitaki a ni tu isevusevu ni curu tiko mai loma ni vanua vakaturaga i Sovatabua. Sa vakavinavinaka ina vakalevu. Ena mai qaravi a wai oqo, sa na rogoca ni vakamacala vua turaga vua edatou a director ni ena sagai a veivakatorocaketaki ena ru'u ni qele maroroi vakaitau'ei, vakabibi qele sa tio yani a vanua se titobu ni vanua sa tu ina a iyau bula, ena vei a sa sega ni qai tio ena ligada a itau'ei ni qele, ni dela ni qele. ena kaukauwa. Tou sa tukuna toka mai ya, a levu ni wai e rawa ni solia mai a tobu qo, na pamutai tiko mai ena veisekodi. Ia na cakacaka tiko ga i pamu qo, ena gauna ga e cili tiko ena siga, baleta ni cakacaka tiko ena sola. E vaka ena qai vinakati me dua me veitooni na gauna sa sega ni cakacaka ena sola, me pamutai na mai wai, ia ena vakatau tale tiko ga vei iratou. A levu ni wai tiko ena loma ni tobu, ena loma ni vanua, ena loma ni qele qo, ena extraction rate e rawa ni solia tiko mai i dela i vuravura, sa tukuna oti tiko vei keda. E vica lita ena loma ni dua sekodi. E vaka eda tovolea me sivia 8 e aua, ena pamutai tiko mai de lawalawa e maca. Sa rai na veitooni. Meda na nanuma tiko a extraction rate, a levu ni wai tiko ya, ena rawa ni pamutai na mai a kaukauwa ni sola, ena loma ni 8 e aua e cakacaka ena solar power, se solar panel, ni cakacaka ga ena kaukauwa ni rarama ni siga. Ia meda na nanuma me na maroroi vakavinaka sara. Vakayagataki vakadodonu a wai e solia mai vei keda, a wai, a tobu ni wai sa qai vati tu qo. Eda vakasamataka kina ni ratou a cicivaki tiko a Fiji Water e vuravura. Wai qo sa sega ni bau tara vakadua a liga ni tamata. Me yacova ni sa qai mai ni vakarau nomu qori. Ia ena savasava, ena maroroi, ena gadrevi me aroni, me maroroi sara vakavinaka. E mai vakavotuana tale tiko niu a cakacaka levu. E vakavinavinakataki tiko na gone turaga Vunivalu i Sovatabua. A nomuni vosota mai ena dede ni qaravi tiko mai itavi qo. Vakavinavinakataki vakalevu na nomuni masi ni vanua, na loma ni oro qo. Ena era tale ga era tu tani mai, era veivuke tiko mai ena e baleta a veivakatorocaketaki qo. E 137,000 ena mai cakacakatai, ena qivati a vatu, ena somo, me yacova yani a vanua e oto ina wai qo, me na unu ina e 60 a matavuvale loma ni oro turaga qo Natewa. Wili tale ga ena qaravi a koronivuli vata ena tabana ni veiqaravi vakavuniwai e tiko voli qo. E tukuni ni voleka ni 250, 244 a lewe ni vanua era na qaravi tiko ina. E dua vei ira a sasaga ni vuravura ena nona saga me toso vakatautauvata tiko a lewe i vuravura taucoko. A Sustainable Development Goals e biuta mai a matabose e vuravura, e dua tiko vei ira ena rawati mai a wai savasava ni unu me baleta a lewe ni vanua. Ni sa dua vanua sa da raica ni sa toso cake tiko a nona ivakatagedegede ni bula, ena vinakati me raici tiko sa rawata tiko a Sustainable Development Goals e biuta tu mai a matabose e vuravura se sega. E dua tiko vei ira oqo a Sustainable Development Goal naba 6, me rawa ni soli a wai savasava ni unu vei ira a lewe ni vanua. Ni sa rawata oqo, oqo e dua a eratou na soqona ena ministry a tiko ina i liu mo, oqo e dua a eratou dau vakadiava sara tu mai vakamalua ena environment and climate change. Ni da tutu lesu tiko o Viti ina matabose e vuravura ena veiyabai me na ilai tiko ina, a qo sa rawa, a qo sa rawa, a qo sa rawa. Ena qai dolava ena tasoro mai se drodro mai se turu mai vakalalai a ilavo lelevu ni veivakatorocaketaki me baleta a climate change tu i vuravura. Ena vinaka ga a noda toso, ena levu mai ni a yalava mai. Sa vinakati kina a noda veitooni. Tua turaga, vei kemudou mai ka qo, tukuna o Turani, a wai ga sa solia tu a Kalou ena ivakatekivu e vuravura, sa ya ga ratou sa unu tiko ina qo. Ia, emudou sa vakavinavinakataki vakalevu ni mudou sa solia me rawa ni mai vakaitavi a matanitu ena sagai a wai vinaka oqo e toso tiko ina a vanua ena rawa ni tukuna tiko e tou ina matanitu, tiko qo, tiko qo, tiko qo. A wiliwili au tukuna ya, E sega ni wiliwili tu ga me da rawa ni kila tiko. Wiliwili oqo ena au yani ina valenivolavola vei Prime Minister vata kei Minister ni Foreign Affairs me rau kila tiko. Sa vica lewe ni vanua era sa unu wai savasava tiko ena gauna oqo ena veivakatorocaketaki ni vanua ena matanitu. Me qai lai soli tiko yani na noda country report me baleta climate change vata ina environment, sa kilai tiko mai cake. Io, sa rawa tiko. Ena itaba ni noda tu mai soqoni qo ena au. Ai vakadinadina ni via eso sa cakava tiko a matanitu vata ina lewe ni vanua me da rawata ina Sustainable Development Goal number 6. Sa tukuna oti toka a levu ni wai e rawa ni solia vei keda i pamu oqo. Na kaukauwa ni pamu e vakatau tiko ena rarama ni matanisiga. E vaka e nanumi me da na sivita a kaukauwa e rawata mai i pamu oqo ena kaukauwa ni matanisiga ena loma ni 8 e aua. Ia me ratou na lewa tale mai o ratou na dau ni vakadidi. Na turaga director eda vakarogoca tiko nikua, e cava, e vica tale a lita e rawa ni dreti mai ina tobu tiko i loma ni wai, i loma ni qele oqo, me baleti ira turaga na marama ni vanua, vakaturaga na Tewa. Era veivosoti tale tiko ga mai a matanitu, de mani berabera. Sega ni sota vata ena nomuni ananamaki taumada. A nodra igu a mai qarava tiko a cakacaka oqo. Ia ra vakavinavinaka ni ra ciqomi, da vakavinavinaka tale ga vei ira ni ra biuta tu yani na nodra vuvale, biuta tu yani na nodra vanua, era mai tiko me ra qarava a itavi oqo ni taudaku ni veioro lelevu, taudaku ni vanua era vakaitikotiko tudei voli kina. Ra vakavinavinakataki tale tiko ga na nomudou veitooni na nodra qaravi tiko ena gauna ra mai cakacaka voli kina. A veivakatorocaketaki dau qarava a nomudou gauna ni masu. Oi, oi, sa vinaka. E tiko eso a veiveisau e gadrevi me na au mai, me na au ena bose lawa, me baleta a veivatu talei, ena iyau talei, wili na wai e tu ena ruku ni qele, ni qele maroroi ni taukei. E sa dua tiko a sasaga ni matanitu me na vakatura mai a lawa vakaturi me na veisau ina a veilawa oqo. A baleta wai ena ruku ni qele maroroi, na tiko e loma ni qele, e wili tu ena Mining Act. E wili tu ena Mining Act. Ia e vinakati me na veisautaki me baleta ena vakarawarawataki a veiqaravi oqo vei keda lewe ni vanua. Ena lawa ya sa tabai mai na 65. Sa vica toka mai a taba yabaki 10 sa qaravi keda tu mai kina. Ia na gauna oqo sa veisau a ivakarau, sa veisau a iyaloyalo ni lewe ni vanua ena dela ni vanua da tiko kina. Sa vinakati me na veisautaki a lawa oqo, Mining Act, me rawa ni tarai ina vei era tu ena loma ni qele oqo me veiganiti vata ina sa rauti keda ena noda itosotoso tiko a lewe ni vanua, eda da qaravi tiko, veiqaravi tale tiko ga ena dela i vuravura da mai tiko voli oqo. Vinaka tiko gona me na caka sara tiko vakasavasava, dodonu ena noda veivosaki vakaitikotiko, vakavanua, donu na noda ila, noda itavi vakaitaukei ni qele taumada, na qele maroroi ni taukei, vata ena vanua sa lako mai ina kaukauwa ni lawa ni matanitu, ena veilawa eso me tautauvata ena Mining Act au tukuna tiko ena mataka ni nikua. Ena 9 ni Maji me yacova e 18, ena mai caka tiko ina veitarotarogi se rogoci tiko ina lewe ni vanua na vei ni na nanuma me baleta a veiveisau ni lawa oqo. 9 ni Maji me yacova e 18 ni Epereli. Ni na qai vakarogoca tiko, gauna sa na kacivaki mai ina, ratou na qai vakadewataki ina mai a valenivolavola ni yasana, valenivolavola ni PA, vei kemuni, vei keda tiko voli na veioro, me da na toso yani, da lai solia a noda nanuma me rawa ni au lesu yani vei keitou a buli lawa tiko ni bera ni au ina vale ni bose lawa. E vakadeitaki tiko ga mai na matanitu, iyau eda lewa, eda solia meda votai kece ina. Oqo a iyau ena bula balavu, ena veivakabulai tiko vakabalavu. Sa ereere tiko ina matanitu na veivakatorocaketaki vata oqo, ni da na lomavata tiko ina. Da na veirogorogoci ena ivakarau taumada vakavanua. Eda na qai duavata me baleti eda, e vakabibi vei ira itabatamata ra muri tiko mai. Mai dua tiko ga noqu itavi, mai tukuni tiko ina ni sa marau vakalevu a matanitu ni sa mai vakacavari a cakacaka oqo. De sa na mai dolavi tiko ni ua, ena qai vei a tale ena qai muria mai. Eda sa na qai vakamuria tale ga yani a veiau sa tukuna toka ena ituvatuva, ena vakadievi tale me baleta ena vakatorocaketaki ni na tubu tiko a lewe ni vanua na tewa. Me na veirauti tiko a wai, auta tiko mai e tobu ni wai oqo ena ipamu. Me rawa tiko ina Sustainable Development Goal naba 6 oqo i vuravura, me soli tiko a potable water, clean drinking water, vei eda lewe ni vanua ena veimatanitu. Mai tiko a turaga, gone turaga Vunivalu i Sovatabua, dou tiko a masi ni vanua, tiko a turaga ena marama, dou tiko a vakailesilesi vakamatanitu. Mai dua tiko ga noqu itavi, ni vakaraitaki ni marau ni matanitu, ni vakavinavinaka ni matanitu ina vanua. Sa mai vakacavari dua itavi bibi rau liga, veitauri liga tai na vata voli mai. Ena mai dolavi a wai, me na wai savasava, me unu ina lewe ni vanua na tewa sa vatu yani levu. Sa livi tu a turaga, vitu, e walu. A vakalevu na ivakadeitaki. Turaga Prime Minister, lutu ota loma ni vanua Sovatabua, na sauma na itutu, na vakalevu, na vakavina, ena yalovinaka ni matanitu. Na vakalevu ni vakararamataki. Noqu qaqa tiko na matanitu sa veiliutaki, cabe oti na matanisiga ni ua, bula vinaka tiko a turaga Vunivalu. Voqa yawa tiko na davui a turaga na Luga Suwase. Cecebuti mada ga droti ni Karisito na vanua o Viti, meda sauti na veisiga ni saubogi mana. E dina. Sa vakarau sa tiko na vanua vakarautaki ena kena sa na laki dolavi vakamatanitu-taki sa tale ga kina na wai giva na nomu kena. A sureti sa tiko na turaga na Prime Minister, sureti tale ga na turaga na Vunivalu ena nodra gole saka yani, vaka sa tale ga kina na lewe ni vanua vakaturaga me na laki dolavi na vanua ni na paipo ni wai giva, sureti tale ga na turaga ni talatala me na qai vakatabui saka tu ena siga levu ni siga vinaka nikua. Ni oti saka ya sa na qaravi tale ga kina na kena soli na iyaya ni cakacaka me na vukea na kena maroroi tiko ka vakavinakataki na wai giva ka ra sa mai vakadavora na liga ni cakacaka nomuni matanitu. Oti saka ya sa na qaravi tale ga kina na taba, a vata kei na turaga na Prime Minister. Ka sa da sureti tale ga meda na lesu tale mai na itikotiko qoka ena vuku saka ga ni talanoa, da na veitalanoa kina, da laki sa tu ga e 30 ga na miniti na noda veitalanoa, rawa ni o ni a cauraka mai na veika o ni nanuma me baleta na noda soqoni ena siga vinaka nikua. Sa sureti saka tiko na gauna qoka meda sa gole yani ena matanivalenilotu na kena laki dolavi vakamatanitutaki na wai giva. Na sa. Oi. Ni mai turaga. Ni liu se mada ni. Sogo o tou daka. E tou sa liu tu. Ni liu. Okay, vata mai. Mai turaga Vunivalu. Mai talatala, talatala nomuni, ni kana e qori. Ia. Na yaca ni Yalo Tamada, ena Luvena, ena Yalo Tabu. Sa dolawa i qo, da vakatubu tale ga me yaga vei ira tamata ni Kalou na loma ni oro vakaturaga qo. Matai sara ga qo, e? Sa dina. Io. Malo, tawa sola. Io. Io. Vakacerecerei Kalou na veivakatorocaketaki qo. Emeni. Emeni. Na. Ni tovo va ama ni tiko qo me voro i abilo. Ia, bula vinaka. Sa bula vinaka. Na vakalevu. Maleka. Maleka tu. Na vakalevu. What is that? Explain. Oh, this is the toolkit for the community to use for operation and maintenance. So any issues, anything, we have a manual for you as well. So if there's any issues with the pipeline, there's any leakages, so they'll be able to fix it themselves. And they were also trained on the project. Na vakalevu. Ko sega ni caka motoka se lori. Ko a ni baleta ga wai, e? Ana, can you stay in the middle and thank you. Mai manja. Kame isa, kame ila mugura. Ingan kiri. When you're ready, one, two. Naka.